Algo que Jorge disfrutaba del lago Wanasing era que nunca se sentía solo. Aunque no pudiera ver a otros animales, sabía que estaban por ahí. Jorge, hola, ¿qué tal si me ayudas? Preparo una exhibición de la vida salvaje para la comunidad científica y el lagarto bebé que estudiaba desapareció. Ah, muchas gracias. Diviértete en el lago. ¡Guau! ¿Viste tantos animales? ¿Solo los oíste? Oye, podría exhibir sonidos de animales. ¿Quieres ayudarme? Muy bien, dirige el micrófono al sonido hasta oírlo con claridad en el audífono. Luego presiona el botón rojo para grabarlo. Recuerda, entre más cerca estés del animal, más fuerte se oye. Pero mantén tu distancia. Era simple para un mono inteligente. Solo tenía que seguir el sonido a medida que aumentaba y... Siguió a un pájaro carpintero y creyó escuchar a otro. Tal vez los sonidos no eran tan simples como parecían. Jorge recolectaba fotografías de todos los sonidos que había escuchado afuera. En eso oyó uno nuevo adentro. Sabía rastrear un sonido. Este era diferente. Aumentaba. Luego se apagaba. Luego se escuchaba muy lejos. Necesitaba otra opinión. 151, 152... Hola, Jorge. Espera que termine el censo de las polillas. Está bien, ya voy. Es un detector de humo. Necesita una batería nueva. Jorge no estaba seguro que fuera el sonido que había escuchado. Y ahora, sigamos con mis polillas. Ahí estaba de nuevo, y no lo emitía el detector de humo. Esa cosa estaba por ahí y sabía que la encontraría. Claro, debió escapar por la ventana. Era fuerte, era suave, estaba aquí, se había ido. Solo un cuarto podía producir ese eco.